Үтүө мааны киһинэн күндү көрөөччүлэрбит саха телевидениетыгар ырыа киэһэтин биһиги саҕалыыбыт. Бүгүн эмиэ ыллаан, туойан, кэпсэтэн ааһыахпыт. Маныаха оттон эһиги күндү көрөөччүлэрбит 8 94 279 22 62 диэн нүөмэргэ бэйэҕит ыйытыыларгытын, илдьиттэргитин ыытаарыҥ уонна оттон эрдэттэн этэбин ким буоларын, ханнык ырыаһыт буоларын эһиги бүгүн таайыаххытын наада. Ол курдук бүгүн биһиэхэ Эстрада художественнай театрын артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Александр Бурнашев ыалдьыттыыр. Күһүҥҥү тымныыбыт кыйданан Иэдээннэх чалбахпыт таҕыста Арыыда сахсайан харааран Бөхпүт сыспыт эмиэ таҕыста Күүтүүлэх маҥнайгы ньургуһун Хорсуннук тоҥ сиртэн быкпытын Сахсайбыт сымнаабыт сирин ньурун Киэргэтти сирдин ырынан Таптыыбын айылҕам сааскытын Чурап чымчараҥар көрсөрбүн Күн тахсар бастакы сарылын Айхаллаан сыанаҕа туойарбын Таптыыбын айылҕам сааскытын Чурап чымчараҥар көрсөрбүн Күн тахсар бастакы сарылын Айхаллаан сыанаҕа туойарбын Ити курдук бүгүн биһиэхэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Александр Бурнашов ыалдьыттыыр. Александр бүгүн биһиэхэттэн ыҥырыыбытын ылынан ыалдьытты кэбикэрэ эйиэхэ махтанабын. Мадара болорун үтүө киэһэнэн диибин бастаан буллаайыт да. Тон гына бүгүн үттэн биһиги ырыа киһитэртэн эн хим биир пародиялааҥын ыллыыр буолаҥын ырыа түһүлгэтэ биһиги ыҥырдыбыт ол иһин хадара бүгүн мин долгуйар курдукпун ээ. Тойоттон хим биир пародист буоллаан. Мин буллаана Атын оҕус хайысхалаах артыыс. Мин эн дигинэн хөпкө ырбыккын миигин һэ. Мин була үөрэхпинэн ырыаһыт буоллаам дии. Аха, музыкальный училищены бүтэрбитим. Ол иһин дигинэн вокалист уонна бастакы мечтам ырыаһыт буолуохтаах этэ. Ол иһин онтон онно били элбэх баҕайы учууталга үөрэнэммин иһин маннык кинилэртэн хас сыл аайы учууталым уларыйа сылдьар, ол иһин били постановка голоса диэн эмиэ уларыйа сылдьар. Ким эрэ баритон оҥорор, ким эрэ тенор оҥорор, ким оннук били ол иһин маннык хас хас да учууталга үөрэнэр үөрэммит буоламмын куолаһым уну хайдыбыт быһыылаах. Ол иһин ол иһин пародия жанрыгар киирэрбэр чэпчэки этэ. Дьэ. Ото хадar мен ото мен төттөрүтүн пародия хадar уустук тиһэрим тоҕо хоту били киһи манна кинини түттэргэ дьэ аҥардас куолаһан эрэ буолбакка өттөөн туттунуутун хаптыҥнытын олоҕо бэккэ олох маннык көрдөрөҕүн. Ону төһө өр кэтиигинээн киһини? Оттон арааһынайдаах. Ону буоллаҕына холобура биир киһини хас да сыл оҥоруохха сөп. Сорох нүөмэри буоллаҕына айах айах мин тэһэр оҥоруохха сөп. Ону били онтон били хас биирдии геройтан бэйэтин тутулуктаах ол иһин или оҥорорго да интэриэһинэй, а так буоллаҕына, конечно, бу вообще эстрадное искусствоҕа пародия жанра диэн хаамай ыарахан жанр. Ол иһин бу даже бэйэбит өйдөөн көрөр буолуохтаахпыт Россияҕа даҕаны маннык пародия жанрын үлэлиир артыыстар аҕыйахтар. Урукку өттүгэр Винокур, диэн бааллар улахан артыыс. Онто ити кэлин манна иһин бааллар гынан баран олох ахсааннаах. Олох аҕыйах ахсааннаах артыыстар. Ол иһин биһиэхэ баар уохтара буолла дии. Ону хобус соҕотохпун. Урут буллаана эдэр эрдэхпинэ саха бастакы пародиһа дииллэр этэ билигин саха бүтэһик пародиһа дииллэр диэх курдук. Наада бүтэһик буолбатар билигин на дьээбэлэнэбин. Манна оттон үчүгэй бу көрөөччүбүттэн төгөлдөспүтүм дии Александр ыллаата даҕаны ырыһыттарын таайан иһин диэн манна бары олус үчүгэйдик таайбыттар Анастасия Готовцеваны түгүннэ диэн. Ото сөбүлүүр уонна билэр ырыһыттара буолла. Олох бары олох куоласкыттан олох эдэр уолусканы мин биле били голос курдук маннык олох көрбөккө олорон буола чахчы бу эдьиий Настаа кэлэн ылыы турар диэн этэ. Адараны буккуйаллы эмэт. Оттон оннук буола биһи Анастасия Иннокентьевналыын Сылдьыбыппыт, үлэлээбиппит ыраатта, эдэр эрдэхпиттэн музыкальнай сибииргэ үөрэммиппит. Ол иһин били бэйэ-бэйэбитин наһаа билсэр дьоммут үчүгэйдик. Элбэхтэ гастролга, элбэхтэ Аркадий Алексеев группатыгар, Саха сирин элбэхтэ наабыт дьоммут. Аны билигин да ити күн аайы бииргэ алтыһар дьон буоллахпыт. Ото Саша эн буллаана бирген сетергите харгар деген ден таар олох билмендик. Көрүмүрдээн тахан кэлээччи. Аны бүгүн хадара тас көрүҥү көрөн хадара ари хадара атыннык көрдүм. Атыннык көрдүм. Тоҕо маннык кини Соһуйдум дии. Ыһыах буолла дуу туо. Ыһыах да чугаһаабыта буолуо уонна буоллаҕына киһи кыратык уларыйыахтаах Онно буоллаҕына дьиҥинэн бу наар дьээбэлээбэккэ тэбин бу саха эстрадатын артын артыыстарын ортолоругар саамай элбэх кылабачыгас таҥастаах пиджактаах мин. Ону миин ким да кыайа илик диибиз. Ити быраатым айгылаан иин шөйбаа кылабачыгастары кэтэр, ону ити миин түгүннэ диэмин наар дьээбэлиибин. Ону буоллаҕына оттон ону буоллаҕына били дьиҥинэн бу саха таҥаһын кэнники наһаа сүдү оҥорор буоллар хэп ити шөйбаа маастардар мин шөйбаа маастардаахпын Матрена Егоровна диэн Андреева кини миэхэ ити шөйбаа сюртугин оҥорбута сахалыы уонна ити билигин ити үчүгэй баҕайы туохтар эмиэ оҥороллор ол иһин киһи хайда эрэ кэтиэн ман ымсыырыан холобура маннык европейскай таҥастан итэҕэһэ суох киһи кэтиэн сөп эбит диэн оннук сыанабылга кэллим мин ол иһин холобура кэтэбин хоччо баҕар бастыбата буолар үөрэнэ иликпин маннык хайдах эрэ үөрэнэ илик олус үчүгэйдик барсар хата төттөрүтүн онуттан өтөөн бииргэ үлэлиһи коллегаларыттан дьэ үгүстэрин түктэҕин Мен биир Оттон түкэтииһэ бааллар буолана. аа. Мин бу ити хас айар киһэҕэр наар кими хэргээн көрөбүн Тамара Попованы. Тама. Эн кини олох ханнык эрэ биир кэнсиэккэ бэйэтэ туох диэн баһарарын сыыһа халты туттан кэбиспит дуо эбэтэр оннук ону токкуйдаммыт нүөмэр онно наар оннук үтүктээҕин онно ол нүөмэр. О, ону булуна Тамара Ивановна туохтаах бэйэтэ маннык хас биирдии артыыс маннык туохтаах дии бэйэтэ үчүгэй баҕайы изюминкалаах буолар. Ону уонна холобур кини эмиэ оннук бэйэтэ ханнык баар ырыһытка изюминка ним бар. Мин буна пародиялыыр артыыстарбын ол изюминкаларын таланлыахтаахпын. Ону таллахпына ол аата миэхэ табыллар. Ону холобура мин Тамара Попованы пародиялыырга наһаа чэпчэки диэбэппин гынан баран интэриэһинэй баҕайы. Онон миэхэ кини интэриэһи үөскэтэр. Ырыһыт да быһыытынан, киһи да быһыытынан ол иһин били маннык миэхэ чэпчэки. Уонна били үчүгэй киһини үчүгэйдик оҥоруохха наада диэн. Но пародия диэн барыта көр-күлүү көрүҥэ буолбатах хэп. Оны онно ханнык даҕаны пародист бэйэтин оригиналыгар хин бии тиийбэт, 100% хин биир оҥорбот. Киһи диэн киһи буолла, туспа киһи буолла дии. Ону ону маннык кыратык майгыннаттаххына даҕаны ол ата үчүгэй диэн астынабын үөрэбин мин. Дьон да мин ханахпартын үгүс көрөөччү ол нөмери сэргээн сэҥээрэн көрөр булуктахтарынан били тэттик оҕустук өттөн мие Тамара Попованы. Саха Республикатын үтүөлээх артыската Тамара Попова. Арах барин, дууһа барин, сүрэх бэрин, барытыгар, барытыгар, барытыгар көстөҕүн. Эн эрэ аккын санабытынан уктабын. Эн эрэ мичээргин санабытынан утуйабын. Эйигин эрэ көрүөхпүн, эйигин эрэ сыллыахпын, эйигин эрэ кууһуохпун баҕарабын. Эйигин эрэ кууһуохпун, эйигин эрэ ууруохпун, эйигин эрэ таптыахпын баҕарабын. Ырах баран, дууһа баран, күлүк баран, мин дьиэбэр, мин дьиэбэр, мин дьиэбэр барытыгар барыгын. Ити курдук биһиги дьэ Тамара Попованы көрөн аһардыбыт. Онно олус үчүгэйдик Тамара Попованы көрөбүт дии диэн олох суруйаллар. Манна эмиэ Суруйаллар да. олох Тута суруйаллар. Үтүө киһини Александры атын киһи курдук көрдүм, нэһиилэ биллим дии, грима суох быһылаах диэбиттэр. Үттү күлбүттэрин талар оһуобай да нүөмэр диэн суруйаллар. Бу баарын Анастасия эмиэ олох көрбөккө олорон готов сыллыы турар диэн истэн көрөрүспүтүм. Александр Бурнашов ровно түһэрэн ыллыы турар наһаа үчүгэй диэн сөбүлээн көрөбүн сэргэх ырыаһыты этэҥҥэ сырыттын диэн дьиттэрин тиэрдэллэр. Махтанабын. Оттон чахчыдан оттон бу нүөмэри көрөн тэргэхсибит буохтаахтар. Оттон хобур Тамараны мин наар этэбин эн олох женщина праздник диибин. Наһаа үчүгүйдүк уонна кини наһаа эппиэтинэстээхтик сыһыаннар. Олох концерт буолуон икки чаас иннинэ кэлэн гримин оҥорон, таҥаһын-сабын барытын бэрин итинник бары үлэлиэхтээхпит диэн. Онон мин киниттэн кинини хайгыыбын. Туон Александр эн олох биһиги студиябытыгар бу павильоммут тутуллуоҕуттан мээнэх бар аан бастакы артыыс буоллуҥ былаах муостаҕа сытан эрэллэр. Хатан буолуо гыдьы. Уонна ким да билип. Эн манна тахастан эмэ. Ыллырын лаатахтара көрөн баран хытан эрэ ким да ыллыы илик. Туох буолла Сөп, манна биһиэхэ илдьиттэр кэлэллэр, ол курдук Тамара Попова бэккэ түктэр диэн суруйаллар, үтүө киһэннэн эҕэрдэбитин тиэрдэбитилэр, онно манытиниталар үтүө киһэннэн Александр артыыстары пародияларыгар көҥүл ылар дуо? Аха. Көҥүл ылар диэн дии. Уопсайынан итинник вопрос миэхэ элбэх баар этэ хэп. Мин буоллаҕына бастаан артыыһы оҥоробун хэп, обраһын оҥоробун. Уонна хайдара табыллыы дии санаабыппын публикаҕа таһаара улаханнык көҥүлэ гинэ суох. Хэп. Ону холуор аҕыйах маннык көрөөччүм аймахтарын доҕотторум маннык сөбүлээн көрдөхтөрүнэ, наһаа үчүгэй диэтэхтэринэ, оччо иһин табыллыык ту диэмин ол артыыспыттан көҥүл ылааччым ардыгар. Онтон буоллаана тугар маннык закааһынан иин оннук диэн биһиэхэ оҥкойон оҥоһуллубат буоллаа дии. Эн бу кинини түгүн диэн Аха, оннук диэн ол иһин былаан иин диэн суох бэйэтэ маннык үөһэттэн бэйэтэ кэлэр. Бу киһиэхэ пародия оҥоруохха баар эбит диэн. Онон буоллаҕына уопсайынан ити мин наар этэбин пародист киһи бу талаанын, куолаһын таһан өссө сүрдээх четко өйдөөх буолуохтаах. Аха, бу киһини өһүргэтиэ суохтааххын, киһини тактичнайдык, үчүгэйдик кытта кэпсэтиэхтээххин. Билэтэргила кыраныыссатын билиэхтээх. Аха, онно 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 үчүгэй кыратык өй наада буолуохтаах уонна били опыт. Дьэ, отуттан мэнэхпэрдэ турдук опыт ахайра кимиэдэ хуох буолуо нүгүттэргэ. Отуттан такка хылыбы ыалы кэриэн аһаатым диэн дьиэбин. Дьуотах херим диэн хуоттак үдүк. Ити билигин гастрол ин буолбаттан аха куһаҕан хакката ахтабын. Мана ити бу сахам сирин тыатын кулууптара ити оройуон сыантардарын кииннэрейин хайдах эрэ атын баҕайы ауралаахтар. Биһиги онно сылдьан хайда эрэ туохтуугун. Киһи ыраастанар даҕаны, үчүгэй салгынынан да тыынар, тыа сирин көрөөччүтэ олох атын, аһа, ол иһин Эйгэтэ да атын буолар. эйгэтэ даҕаны атын, олоҕо-дьаһаҕа атын, ол иһин хайда эрэ ону уһуохтаатым мин бу ыһылга айаммын иһин. Өтө бар артыыстарга оннук буолуоттан кэлии барыынньык тохтоон дьон ытыһын тыаһыттан оттон күүс сэниэ ылынар буолахта. Ото биһи бу олох мин ол холобура бу үөрэнэн хаалбыт киһи буллаам. Наһаа элбэх таһырыттаҕым дьолут эдэр ол эдэр эрдэхпиттэн дьэ ол иһин оннукка миэхэ ыарахан соҕус. Ото бу кэнники кэлбит артыыстар улаханнык биһи курдук иккилии-үстүү ыйынан гастроллуур иттэр. Ол оннук артыыстар аҕыйахтар буолла дии. Онон бу биһиги көлүөнэ артыыстара итичэ билиҥҥи баар улахан артыыс Екатерина Алексей Егоровтар хаҕал ити ити көлүөнэттэн бэттэх бу биһиги көлүөнэбит өлбөхтө айаннаабыппыт. Раиса Захарова ити ити поколение. Онон кэнникилэр буолаанна биһигиттэр наһаа элбэхтэ инник биһи курдук ыдьыбатах буолахтара дии. Толхаҕана агит бригадалар иин диэннэрин баалар буолу да? Агит бригада то хайын хайын бааллар. А так били маннык плановай гастроллар диэн бааллар. Толох били этэргэ дылы паромунан туораан баран тугунан хаар муус турдаана кэлэр курдук гына. Оннук оннук айаннар этибит. Иккилиин ыйга барар этибит. Уһаа оннук эдьэр этибит. Телефон ин связь диэн улахан хуох булла ди. Восьмерканы нэдиэр телефоннар оннон кэсэтэн хаһан эбит нэдиэлээ биирдэ он хонук биирдэ. Ону даҕаны тургамат ол этэргин этахсан Интернет иин хуота ол иһин били дьон сэргэ хыдьыытан аһа үчүгэй хотул уустарынан ин хыдьарбытыгар үчүгэй баайыт. Ону хуохтубут. Дьоттон Александр оттон билигин ити бу Тамара Попованы түктэҥин хадар мин олох тыыҥын дьарыы олох оннугар эмиэ буллардыҥ быһылаах ол иһин мэһнэхпар билигин өссө биир эмиэ олус үчүгэй нүөмэри көрүөхпүт онон көрөөччүбүт эһимиэттэн WhatsApp нүөмэтигэр таайаҥҥыт ыытаарыҥ ол курдук дьэ билигин биһиэхэ Александр Валерьянович салгыы ырыатын бэлэхтиир аатын эппэппит Таптал диэн айгылаан ырыата Тақалтай атыттар ылламан Хасарар тыһыы батыһан Төбөҕү тыарытын булуман Таптал диэн эдэр саас иэйитэ Хайан да секси бар болохтаах Таптал диэн маннык хамсаныылаах Бу курдук үҥкүүлээх болохтаах Сэгэр мин кэллим айгылаан Сэтиһиэх олохпут солунан Айгылан сулус болохтаах Сирдьиттээх ырыалаах үҥкүүлээх Айгылаан секс-символ болохтаах Айгылаан секс-символ болохтаах. Сэгэр мин кэллим айгылаан Сэтиһиэх олохпут солунан Айгылан сулус болохтаах Сирдьиттээх ырыалаах үҥкүүлээх Айгылаан секс-символ болохтаах Айгылаан звезда болумчаах. Айгылаан билиэн Татарстаҥҥа тиийэн онно секс-символ буола сылдьар. Дэ, улахан. Хаама мэһэнэх барытын ороларгыттан хаама инник олох хэниэҕин эһэр кими? Хаама хэниэбин эһэр диэ. Олох олох иннигин ылар ол. Ота дьигинен маннык кыһаллан мүһэллэн толордохпуна Нөмөйдөрүм бары даҕаны киһи эниэтин иһэр оҕус. Тойдахпына геройдарым наһаа талааннаах дьоннор. Бары куолас мааны, туттуу-хаптыы, ону олору эккэрэтэр диэн уустук буолла дии. Оннуктаах. Хас биирдии киһиэхэттэн дьэ инник улахан болҕомтолоохтук сыһыаннаһаҥыттан дьэ бile хас биирдин пыын чымпыын барытын өйдүүһү дьиэхэ наада буолла. Ити маннык хос ырыатыгар маннык хамсанааччы диэн дьиэхэ наада буолла. Тренировка буолла дии. Дьараман диэбитэр үтүө кэһэннэн убайа Петр Писарков курдук кэпсэтии жанрын сөргүтэрэ буоллар диэбит. Оннугар тыс эмиэ хуох тии диэн хоруйбуттар. Ититтэн диэбиттэр үтүө кэһэнэ Александр Бутнашова студиону сылдьан бииргэ үөрэммит билигин Туймаада ансамбл тутаах солисткаларын Лина Акимовна Саргана Бугулованы үтүктэн холонон көрбөтөҕө дуо диэн ыыталлар. Саргылана Бугулова, Лина Акимова кыжы бииргэ үөрэммиппит музыкальный училищеҕа. Туймаада сүһүөхтэрэ буоллаҕымай главный ырыаһыттара. Онно ити кинилэр ансаамбылынай ырыаһыттар һэп. Ол иһин кинилэр куоластара диэн дьаха уустук оҥорорго уонна сольно маннык оҕотохтуу элбэхтэ ыллаабатах буоланнар киһи кыайан хаппат кинилэри манна. А так ити Петр Пестряков диэн улуу киһи этэ. Мин кинини аан бастаан бу парадиз быһыытынан аан бастаан мин кинини көрбүтүм ыһынаҕа. Манна ти Дворец пионеров билигин ТЮЗ дьиэтигэр олох ыйы быһа концердээбитэ. Айын хас киэһэ барта толору аншлаг этэ. Куорат иһэ барта Петр Пестряков диэн манны биллэриилэр тахан турбуттарын хаан да көрбөтөх билбэтэх киһим була мээнэ. Ону билет алаһаммын киирбитим онно баран көрбүтүм онно кини пародия нөмерин көрдөрбүтэ. Онно мин хайда кыра кыра 6-7 класска үүнэр быһылаатым. Онтон онтон били сылдьан токуйдаабытым кэннигэ. Кыдьык даҕаны бу биһиэхэ маннык пародия диэн жанр баар буолуохтаах эбит диэн. Онно была Винокур диэн улахан ырыаһыт пародист Дьокуускай кэлэ сылдьан эмиэ сыанаҕа эппитэ. Ваш Петр Петрович Пестряков, мой большой друг, он великий артист диэбитэ. Кырдьык онно великий артист Петр Быстряков. Кэпсэтии жанрыгар олох Кэпсэтии жанрыгар буолла. Кини монологтарыттан билигин үөрэтэ сылдьабын. Аны инники былаамар бар. Петр Пестряков биир эмэ обраһын арыйыаҕым. Дьэ. Александровтан бэйэҥ оҕо сылдьаҥҥын ким буолуоххун баҕарар этигин? Бэйэбин өйдүөхпүттэн быһа сыана дьиэхпин баҕарар быһылаатым. Ырыаһыт буолар. Вообще артыыс буоламмын. Ити биһиэхэ мин Мэҥэ Хаҥаласка артыыстар наһаа элбэхтэ кэлэллэр да гастроллуу. Ону бартын биир спектакль даҕаны Ньурба театрын, Саха театрын, оны Якутская государственная филармония диэн чутарга хаам улахан бөлөх кэлэртэ. Ол концердерин дьаһылаайы көрөбүн. Онно хаам сырар этим, наһаа үчүгэй таҥастаахтар, аптаах күп кулабачыгас пиджактаахтар иин диэн олох. Ол иһин хайда эрэ наһаам сырар этим. Кимэ консердер оҕордохпиттэн ол эбээбэр игин оҕотоҕон консерв көрдөрөбүн. Эбээм таһынармын. Мудьу браво диирим. Мин акаарын тойдуун миигин эбээм өйдүүр буллаҕына киһи барыта өбүлүөхтээх диэммин. Оннук били хайаан хаалын эбэм этэр мин оҕом бу Сашок улааттаҕына артыыс буолар, артыыс буола диэн такайбыта онно хаалан хаалбыт. Ону бу миигин эбээм өйдүүр кырдьык киһи барыта сөбүлүөҕэ дии, сөбүлүүр эбит диэн. Ото баар наһаа чудук оннук гынан хин бии көрөрө буола буолаттан хин бир аҕаастаах Билбэтим баҕар оттоннук буолла. Мэник мэниктээһин буллаа диэн онно били. Хин биир били атын оҕолортон урат уратын буолуо. Ыллыыбын, кэпсиибин, конференциялыыбын, биллэрэбин. Аны ол били күнүс баран киэһэ кэнсиэр клубка көрөн баран кэлэн онтукайбын үтүктэбин иин били көрдөрөбүн. Манны ыллаата, манны ыллаата диэн аха. Онтон баар хайыра буолу эппитэ буолу. Оннук понятие эмиэ баар буолуохтаах. Соннук дьэ көрөн өтөбөҥ ол чахчы олох артыыс буолар оҕо эбит диэн аты иһиргэттэн шан халбанаппатылар эйигин. Ох, бары да сатаабатаам. Онно атаак били музыкальный училищены бүтэрэрбэр бүтэрэн бараммын икки консерваторияттар сылдьыбытым. Ону не судьба, оннук именно бу эстрада хаалар дьылхан буллан. Олох кэмсиммэппин. Үлэлии хамсыы сылдьарбыттан. Туохта туохта туга охтианы. Дьэ, ону мен оттон барды нөмердеген холбор хәрги көрөбүн. Өстө маннык бэйэҥ айар киһи били олох уобараскын толору кэтэн таххаҕын дии. Онно холбор маннык биир эмиэ билигин сөбүлүүр нөмердэстэн биирдэстэрин эмиэ билигин хатылаан көрүөхпүн баҕарабын. Онон эмиэ көрөөччүбүт эмиэ тута таайыахтара диэн биһиги эрэнэбит. Дьэ. Уоттаах сэрии уот кураан кыһарҕанаһаннар утапыты баҕаран дьон үлэхэ турунар оттоһун мин диэбити алаас сүрэх айыут өрө анньан кэбиспитин онно ким да олорбут ой үчүгэйин охсуллубут от сыта оҕус сиэтэр от охсор оҕо сааспын санатан охсуллубут от сыта. Ол кэмҥэ хотуурдарын ампартан ылбыттара, оҕоймах оймутардан оттун булан барбыттара. Оттоһуҥ имэйин диэбити, алаас сүрэх айыут, өрө анньан кэбиспитин. Онно ким да олорбут. Ой, үчүгэйин охсуллубут от сыта, оҕус сиэтэр от охсор, оҕо сааспын санатан охсуллубут от сыта. Охсуллубут от сыта. От сыта! Олох бэйэтин көрбүт курдук хадара хаданаҕан инник иһиттэххэ Эдиги наһаа үчүгэй олох инник ырыалар истэр онно чахчыдан биле олох биле оҕо хааспар нааратын бу саха телевидениетин көрөбүтэр дьэбит киһи Лена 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 ТВ ТВ-га иин көдөрө буолааччылар Ага, аны Ала бу оттур хирдер устун жа хаама хаама маннык от күөх харыҥа булааччылар халадаайдаах да туһалаахта. Наһаа элбэхтэ көрдөрбүттэрэ телевидение, саха телевидениетигэр. Ону мин түбүлү материаллар суох буолла диэн. Ону ону кассета гин аҕалар этибит. Оччоҕо биле боростой кассета. Ону кырдьык баҕар хаҥа фанатекайын тэрилэлик тэрилин элигэ буолла дии. Но наһаа ити бу саха телевидениета, уна радиота ити оччотооҕу кэмҥэ наһаа улахан кинигэ көмө буолбута. Норуокка тахарга. Оннук баҕабаттан. Анастасия Николаевна буоллаана, Анастасия Николаевна буолна биһи курдук эстрадаҕан үллээбэтэх киһи буолла. Хереске партийный үлэһит буолла дии. Оны били эмискэ баҕайы ити от сытыын аҕам алааһын ыллаабытыгар бу телевидение көмөтүнэн. республика дьонугар наһаа күүскэ тархаммыта радио көмөтүнэн. Отон инник образтары эрэ диэн биллэн турар олох уустук буоллаа. Чахчы бэйэни этэрин курдук иһин биир ким эрэ олус уһуннук иитиэх күнү, ким эрэ олох тута Аны бұны били маннык бииргэ бииргэ алтыһа атыыр этим хэп. Кэпсэтэн, дьиэлэргэр сылдьан, маны чэй-чэйдээн, оннук оннук буоллаҕына үчүгэйдик киирэр миэхэ образ. Ол иһин били киһини үчүгдүк билиэхпин наада буоллаҕа дии. Мээнэ ол телевизорынан көрөн эрин буолбатах буоллаа дии. Именно хайдах майгылааҕын. Хорох киһи ранимай, хорох киһи танньах, хорох киһи түргэнник үөрэр, киһи хомойор, ким эрэ үргэнэр. Ол иһин били киһи киһи атын атын. Ол иһин маннык хайыырга үчүгдүк үөрэтиэххэ наада образтары. Дьэ. Онно хобу били өйдүмүн биэриилээх этин дии күөх уот, аҥа дьыллааҕы күөх уот. А, Эллей Иванов. Аха, Эллей Иванов. Ити бу улахан аан диэн бөһүөлэккэ Ити Айыы уола Самсонов Саша дойдутугар устубутта. Онно биһиттэн бу аҕа көлүөнэ бубаастыыр киһибит, бэтэрээммит Елена Степановна Миронова. Степановна Миронова уонна наһаа сөбүлүүр этэ. Ону буолан, ой диэн миигин онно, это кини, конечно, манерный бөҕө буолла, дии чахай ол диэн хэҥээрин бэйэтэ бэйэтэ хэҥээрин. Аны буолан үчүгэй бата кэпсэтэ кэпсэтээччи кэпсэтэ барытын билэр. Кэпсээн, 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 оннук үһү дии диэн оннук айтар. Кинини кытары легче было. Ханнык паар передачаҕа чэпчэки баҕаны уну опыттаах баҕайы дии. Ол иһин били кини передачатыгар кыттар диэн улахан дьол, оны кыдьык даҕаны улахан хуруйааччылары гыныгар. Онно билин миэхэ онно ол передача бу суорун омоллоон, Степанида Борисовайын кини чиэрэс таһаартаабытым онно. Аан бастаан кими Елена Степановны хайатаам дии. Ону Елена Степановна биһиэнэ да бу били биһиэхэ эдэр үлэһиттэргэ сүбэ биэрэ кэлэр буоллаа дии үлэбитигэр. Онон тыл кэпсиһи дьаннаар инни маны чэйдиилэрин кэпсэтэргин итиэн этээччи. Миигин хаама үчүдүктэр бу эйигин этэртэ Саша диэбитэ бу. Суох эрэ булан хааллахпына кэлбэт бу кинини ыҥырам олордон кэбиһэрим диэччи. Олох маннык мааны баҕайы норковай туора бүрүнүүлээх наһаа мааны этэ. Мин кыра дьоммун маны эргэ дьиэҕэ пионерскай саһарханаҕа кэлэрбэр неделя ини редакция түөрт этээстээх КПД-га баар этэ, детская редакция. Онно кэлэр этэ. Ону наһаа мааны олох киһи кыайан кэпсэппэт мааныта мааны сүөсүтэ. Олох ону онно өйдөөн хаалбытым олох наһаа үчүгэй таҥастаах просто олох ухоженный да ухоженный онно бит онтон бит телевизор көстөчүөсэ булла дии. Ол олох наһаа үчүгэй. Ото ол кэмнэ дьон сэргэтиттэн үгүстүк күнү үтүө тылларынан ахтар болохтаахтар. Күндү көрөөччү биһиги аҕас эфир көрөлебит аҕыс 94 279 22 62 диэн нүмергэ эһиги дьиттэргэ кэлэллэр сотору кэминэн тохтоон ааһыахпыт билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барабыт. Дойдубут төрөбүт дойдубут долгуйар күөҕүнэн чэлгийдэ Самныбыт саргыбыт уйгубут саас-үйэ тухары эргийдэ Бу күҥҥэ бу кэмҥэ ама ким ыллаабат туойбат да буолуоҕай Бу күҥҥэ бу кэмҥэ ама ким күлбэккэ үөрбэккэ туруоҕай Доҕорум чэрэ ыллыахха, ыллыахха ыраахха дьиэрэтэн. Доҕорум чэрэ туойуохха, күн Сталин үйэтин айхаллаан. Бу күҥҥэ бу кэмҥэ ама ким күлбэккэ үөрбэккэ туруоҕай. Бу күҥҥэ бу кэмҥэ ама ким ыллаабат туойбат да буолуой. Ити курдугуттан бары да билбит буолуохтааххыт. Биһиги оттон таптыыр, ытыктыыр, убаастыыр Эдьиий Марина, Марина Константиновна Попованы пародиятын көрдүбүт. Ото чахчы даҕаны Саша эйиэхэ Эдьиий Маринаҕа пародияҥ олох хара баһаам быһалаах. Элбэх үрүн туллук эрэм элбэсиир диэн ырынаан бастаан ылаабытым. Оны ти оперный ырыһыт Григорий Петров диэн бар дии. Ти Гришалыын бигэ үөрэммит музыкальный училище. Оны кини миэхэ фортепиано оһон үөрэтэ. Онно онно аан бастаан ыллаабытым. Онно Эдьиий Марина иһитиннэрбиппит. Наһаа үчүгэй эбит үрүн тыллыгын өрүү ыллаан кэнники били ыллаан ыллаан надыа буолаалым сеп. Онтон ыламмын любой ырыатын ыллаан киирэн барбытым ону бастаан өтөр сөбүлээбэтэҕэ. Любой ырыаны ыллаан. Онтон һин били хайаатаҕа дии табыллар буолан. Оннук уларытаммын ханнык баар ырыатын ыллыахпын сөп диэби курдук. Ону сорох ырыата, конечно, ыарахан. Диапазонна айын баайалар. Олоһо күстээх буолла дии. Ону били бэйэбэр сөп түбэһэр диэби курдук ырыаларын хине талан ылан ыллааччыбын. Отон аан бастаан туруорбут нөмэгин өйдүүгүн дуо? Аан бастаан. Пародия да. Пародияҕа. Оттон радиоҕа аан бастаан куоласпынан просто ыллаах Аркадий Алексеев ырыаларын иин боруобалаан көрбүтүм. Ольга Петровна Иванова, иин Хадара Кылыһахтаах, Марфа Колесова курдук ырыаһыт ураты дьону маннык кадара. Они туохтар этэ. Кимиэхэ да майгыннаабат куоластаах артыыстар. Ол иһин буоллаҕына кинилэри кинилэри пародиялыыр хадара ити обычный туохтаар миэхэ чэпчэки курдук. Именно народнай куоластаах дьоннор кинилэри. Чаҕылхай, күүстээх куоластаах дьоннору үтүктэргэ чэпчэки дии саныыбын. Ити маннык симик симик баҕайытык ыллыыр иин дьон ол ыарахан оҕус. Холобура. Симик патыгылатахтан уонна хада бары бии булан хаалар. Аа, оннуктаах, онно оннук оннук ырыһыкка уонна били атын манютугун талыахха наада буолла. Куолаһын кырааскатын иин киһи киһи барыта тус-туспа туохтаах. Ону били куолаһын кырааскатын буларга иин уустуктардаах. А так били күүстээх народный куоластаах дьоннор буолана тоҕото бэйтэлигин үчүгэй баай олох хайдах баар ыллыгын диэби курдук киһини маннык кынаттыырын аһан биэрэллэр үчүгэй баай тиэдьиийдэрим образтара. Наһаа үчүгэйдиттэн. Үтүө кэһэннэн Александр Бурнашовка тиистиҥ эҕэрдэ, аэролитигэ ситиһиилэри дииллэр. Сахаайаны түктээччи дуо? Олох олох үтүктүбэппин. Хаһан даҕаны үтүктэн да көрбөтөҕүм. Уонна Сахаайата диапазона күһүөбэт. Онно мин кини кытары дуэттаатахпына даҕаны ыарахатабын. Кини буоллаҕына олох профессиональный ырыаһыт буоллаа диэһип. Олох дьиҥнээх айылҕа биэрбит куолаһа. Оны төһөнү баҕар үөһээ таххан баран хаалыан сөп, оны мин мен онно кыайыппаппын көрөт. Ол иһин били олох проверенный ырыаларбытын иһин анаан сибиһиэхэ ити Фатина Иванова хоруйбут, Намыына айбыт, Прокопий Федоров итини анаан анаммыт ырыалары эрэ сүдүк ыллаһабын. Диапазоҥутун лоҕон аандаан туран. Тэҥнээн били манна хаддар специально айаллар дии мелодистар иин композитордар. Оннук та мээн эти кини репертуарыттан иин киһи ылла да кыайан ылла устук баҕайы. Улахан диапазона күүһэбэт ол иһин били миэхэ оннук устук. Киһи күөмэйин сарви кыдын сөбүн диye Оттон биһиэхэ бу ырыа киһитэртэн сахайла жыттыһы дьан дьиҥинэн олох күүтэбин диир эйиттэ. Аа, ох. Хата хата эппитэ Михаил Сергеев наһаа шүдүк эйин поддержит. Мин долгуйбутум аһасыа дыгатык. Идде бай хуктабын түөккэ биэскэ онно. Хытан эн токуйду ой бэ так себе билем. Араа ырыһыттара битэ хабыт түйдэ. Асыа туран чэйдии олоробун сахая көстүүнү. Э охчар араа ничего. Бүппүт табахтарында по второму кругу барыах буолла дии. Чахчы да оннук курдук ээр оттон дьиҥэр ыһыттабын бүтэликтэрин хадара. Конечно, бүтэликтэр ыһыттабах буолла дии. Ону били обычно били бу передача ырыһыттар ыллааччылар дии. Мин көрөбүн булла дии. Мин атын жанрдаах киһи кэлэн олоробун. Баҕар кыртык эфири киттиппитин буолан ничего страшного. Мэнэхпэр олох киэппэтим мэнэхпэр төттөрүтүн киэргэтин билэн хадара билимендик наар ырыһыттары кытта кэстээх хатта ми хадарыттан ыры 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 диэн буолбакка то хадары енгите кэпсэргэ Буолан сөптөн миэхэ долгуйуу баар буолаа били хадара атын хоҕус кэпсэтии буоллаа дии. Ырыаны төһө айааччыгын иин диэн ыйыппаккабын мин билигин бу пародия. Но иһин биир ити пародияң барыта ырыа куоласкынан үлэлиигин ол иһинтэн биһи бириктер олох Отоннук аа. арыы атын тыыннаах оруобуна киирэн биэрбит курдук Кырдык сэргэхситэн дии. Үтүө киһэннэн диилэр Александр как всегда в своем репертуаре диэбитин оламана олох Да. бастыҥҥын Үчүгэй бай диэмэр олох аһаан Эдьиий Маринаны өссө түктүө дуо штораны штораны Манна штор шторы манна ыраах баҕайы бар. Аа, тут биһи биһи студиябыт штората тэйиччи онон Оны тиийдэххэ бүгүн ол кэлбэккин. Ээ, хуох булла. Кини кини кэпсээнэ эпсээнэ элбэх, ону барытын түктүөр элбэх элбэх булла. Эдьиий Эдьиий Маринаҕа ти үтүктэргэр инник ити били маннык араайа баар да диэнтэн көтөрөр дьон олох күлэн тоҕо барар ити Раиса Крылова ди. Үтүө кэһэннэн Александр дьарыктыыр оҕолордоох туо пародияҕа инникитин туох былааннааҕый? Аха, дьарыктыыр дьарыктыыр оҕом диэн диэн суох. Мин олох маннык педагогическай талааным суох диэххэ сөп. Холобура, итинник учуутал иин диэн олох атын айылҕаттан бэриллибит дьоннору ол иһин наһаа убаастыыбын. Ол дьону үөрэттэр диэн ол атын эйгэ булуохтаах. Уонна бу пародияҕа киһи кыайыны киһини кыайан үөрэппэт хайдах даҕаны. Киһи куолаһын эн уларыт манна киһи эн маны уларытан ыллаан диэбэт буоллаам дии. Бэйэтэ киһи бэйэтэ таххан кэлиэхтээх маннык. Баҕарар киһи Оны мин просто баҕар онно кыратык биир эмэ киһи баапа көннөрөн так андыр онно кынааччыбын. Көннөрөн и маннык кыратык. Өй уган биэрээччибин. Ону киһиэхэ киһини үөрэтэр улаханнык наадата суох буолар. Өй уган биэриэххэ наада маннык кыратык тугугар. Маннык гын, маннык гын диэн. Чочуйан биэрэр. Аа, оччону киһи бэйэтэ таһаарар буолла дии. Онон үчүгэй туохтар ону оҥороллор. Ити мин били юбилейнай киэһэбэр опера театрыгар оннук гыммытым, ону били эстрада артыыстара ыллаабыттара. Саха артыыстарын пародиялаабыттара, игин омуктар игин. Онно ити кыратык үбэлээбитим оҕолорбор. Артыыстарбар. Кинилэр ыһыттар буолла дии холобура. Санита Ай Чыскыырай түктүбүтэ холобура. Ыарахан оҕус. Чыскыырай диэн улахан диапазоннаах ырыһыт буолла дии. Ону ити Санита Ай эмиэ улахан куоластаах ырыа гынан баран олох атын эйгэлээх дьоннор. Ону, ону майгыннаттан били маннык киһи кыратык үөрэтэн биэрэр. А так маны үөрэнээччи мин дии оһох. Ото били көр күлүү киһилэрэ диэн булааччылар диттан бу пандемиябыт суоҕардаҕына. Онно хобар тиэн эмиэ кыттаҕын, ону маннык атын нүөмэрдэри көрө тураҥҥын бу пародияҕа дьоҕурдаах оҕус дьоннор оҕолор бааллар эбит диэн бэлиэтии көрбүтүн дуу? Хуоҕа, олох оннугу сүдүк бу диэммин олох көрө иликпин. Онно Көнөр буоллаана монологтар игин. Ааха, ону ону олору көрөбүн, наһаа интеллигент, наһаа күлэбин онно мин наһаа устунан уонна хаамы кыһыйарым диэн баар кэнсиэри барытын кэтэхтэн көрөбүн сэ. Кыана кэнниттэн олох залга олороммун көрөбүн маны күлүөхпүн иһин наһаа баҕарабын. Ону уонна ведущайдытын ыраллар, тыкытыннарын ыраллар диye үчүгэй концердерге ол иһин били кыайан Чэбээ кэлин хойут пенсиям бардахпына залга олорон көрүөҕүм диэми. Отоннук мечта муну ханаалар баалар. Бағанаалар Бағанаалар баалар. Ото биир эбит концерт тэрийээччи бүгүн бу түһүлгэни көрбүт буоллаҕыныттан хаатар биирдэ оттон көрөөччү быһыытынан ыҥыраары диэн. Көрөөччү быһыытынан ыҥырар. Олус астына дуоһуйа көрөрүн курдук. Үтүө киһини Александр Бурнашов ыалдьыттыы кэлбитин көрөн олус диэн үөрдүбүт. Сахаев уонна Александр Бурнашовта саамай сөбүлээн истэр дьиэ кэргэним былырыын карантин бириэмэтигэр ыҥырыыбытын ыҥыран Zoom онлайн площадканан республикатааҕы бу үһүс оскуола третьего возраста оскуолаҕа аһаастаах дьоммутун киирэн эҕэрдэлээн, сэргэхситэн, ырыа бэлэхтээн хас биирдилэрин дьолунан толорбуттарыгар улаханнык махтанабын диэн көрөөччүбүт тиэрдэр. Үтүө киһэннэн дииллэр, парадиһын таһынан бэртээхэй ытааччы буоларын ТВ-га хаста да түбэһэн көрбүтүм диэбиттэр, олус хорутуулаахтык уонна ис киирбэхтик кэпсиир эбит диэннэр. Көмүс ааттар этэрэ булу. Аха, көмүс ааттаргын этэллэр. Отон чахчы даҕаны кэпсэтии жанра диэн оттон бэйэтэ туһунан искусство буоллаҕа. Туһунан искусство. Ити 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 көмүс ааттар диэн проект буоллаҕына инне журналист журналист буолуохха наада буолла дии. Аны мин үөрэхтээх анал журналист им буолбатахпын Белоусов им курдук киһи буолбатах буоллаам дии холобур ээ. Ол үрэҕим баҕатынан били эһитини көрөммүн түктэр буоллаам дии. Ай еще баты кумаахта хаҥарагыт иин эфиргэ көрөммүн. Ону ону эмиэ пародия эмиэ пародия курдук талбаны гин үтүктүөхпүн баҕарабын. Кумааҕыта уһаҥаралар иһин ведущайдар битти. Ону иһин көрөммүн түгэн саатар ону ыла хатыыбын. Күн аайы үөрэнэр буоллаҕым диэмиэ. Ону туох да ким да миин ону үөрэппэтэҕэ били бэйэм кэтээн манаан көрөммүн ол иһин ыытабын. Уонна били билэр буоламмын. Ол ити көмүс ааттарга оҥорор артыыстарбын, ырыаһыттарбын билин хуохтар буолла. Дьону били урут били алтыспыт дьоммун, дьонум иһин буоланнар наһаа үчүгдүк билэр буоламмын кинигэҕэ уһуруллубатаҕа иһин кэпсиибин. Эмиэ үчүгэй. Чааһынай олохтор. Ордук умсугутуулаах. А то дьон билэрин кэпсиир диэн отон туга хоҕон иһин били сыана кэннинээҕини иһин арааһына анекдот кыра анекдоттара иһин элбэх буолла. Бүтүннэ бэйэҥи тиэтэн аһарбыккыттан маннык кыратык маннык сыыйан ыллахпына хобар бу Елена Степановна түктүбүтүн диye. Онтон билим өлүһи дьыллартан Георгий Эһин биматык Георгий Белоусов ордук табыллыах курдукту. Бестинов эмиэ наһаа швец. Аха, талбан табыллыах курдукту. Талбан даҕаны барыларыгар ымсыырабын онно. Ото биирдэ эмит сүрдэн оҥоруом диэн улахана кыһыйабын аайсы. Наһаа сүрдэн хаҥараллар олох уҥуоҕа курдук. Олох хаһан даҕаны түүн уһугуннараат хаҥаран киирэн уһугуннардаххына хаҥаран киирэн барар курдук. Хайа ынырык буоллахтара. На ол иһин били итинник буолуохпун баҕарабын диэн эмиэ оннук мечта баар буолла дии. Онон журналистарга эмиэ ымсыырабын. Ол иһин баҕа санаабын толороммун итинник ити передачалары оҥоро сатыыбын, концердары оҥоро сатыыбын. Уонна тынаасыкка бу сахая кэлэ сылдьан эппитэ дьэ, мин ыйыттаҕым дьэ бу дьиэҕэр пародияларын олох элбэхтик көрөрүм буолуо диэн. Мин олох дьиэбэр көрбөппүн диэбитэ. Олох хаан да пародиялаах. Ханна оччону эрчиллэҕин? Массыынабар хоҕотоҕун айаннаан истэхпинэ элбэхтэ пародиялыыбын. Ким да суох буоллаан уонна. Дойдубар аһылыкка алааскайын таастахына ким да суох буоллаана бэйэм бэйэбин бастаан дьарыктыыбын. А так дьон иһин баар буолла хатаан хатаан пародиялаабат. Били оҥоһулла сылдьар пародияны. Ээ, да? Олох бэйэм хоҕотоҕун Ол кистиигин дуу, кыбыстар дуу? Хуох, вообще били баҕар табыллыы хуох эйин диирим булуо. Ол иһин били ону атын киһи истиэ суохтаах буолла. Бэйэм кулгааҕым истиэхтээх, бастаан бэйэм бэйэбин эрэниэхтээхпин. Ол кэнтэн били дьоҥҥо дөрүөхтээхпин буолла дии. Ол иһин олох индивидуально дьарыктанабын. Мэнэх бар ол эппиэтинэс сен аттынара Буолуо баҕара. Тоҕо диэтэххэ, хим биир эн кимер үттэ буохана эппиэтинэс Оннук аа, табыллар диэн. Ыалы киһи буллаа дии. Ону ону таарыахха наада. Туон эмиэ кутталлаах дьыала. Эрэхсийиэххэ наада диэн. Ылла да киһи парадис буолбат. Оттон дьэ баарын бэйэҥ эппитиҥ олох күүстээх куоластаах артыыстары мин толорбун сөбүлүүбүн диэн. Онон билигин дьэ көрөөччүлэрбит таайыҥ кимий? Күнү сирин көрөрү Үтүө түспүтүм Сири дьолун булары Сибэкки туппутум Үчүгэй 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 даҕаны Үрдүккэ тардыһар Үөрүүгэ кыттыһар. Доҕордо буоламмын, дьоллоохпун дэнэбин, дьоннордо буоламмын, дойдубун таптыыбын. Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй даҕаны үрдүккэ тардыһар, үөрүүгэ кыттыһар. Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй даҕаны үрдүккэ тардыһар, үөрүүгэ кыттыһар. Үрдүккэ тардыһар, үөрүүгэ кыттыһар. Наһаа Олох чахчы олох Марфа Колесова Расторгуй ола илэбээтинэн сылдьар курдук. Наһаа күүстээх энергетикалаах Кини олох билэ билигин хобби эстрадаҕа олох дьох холор курдук диэн Олимпиана этэбит. Мэн ахпар кэминээҕи эстрадаҕа бу Марфа Колесова буолар. Марфа Колесова Олимпианы наһаа үбүлүөрдэ. Консервир кытынарбыт ээ. Үбүлэни консервир. Энергетикаларынан олох хөп түбэһэллэр. Аа, хайдара туохтарар майгыннаар онно. Ол бэйт аҕыста да олох барылан хаба тотон Да, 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 да. Хамсатан киирэн бараллар. Аха, оннук оннук энергетикалаах этэ. Ураты олох туспа көрүүлээх, истиилээх уонна өйдөөх улахан өйдөөх паайа киһитэ эдьиийбит. Онон били бэйэтэ наһаа дисциплинэлээх, чуоткай киһи буолан ити өйдөөх улахан тэрилтэҕин сыыркан иһин айдахтара дии. Улахан дьоннор дии саныыбын. Ото хобарыан кини киһилэригэр кыттан турардааххын дии. Кыттан ба? Ону бэйэтэ хобар маннык сүбэлиир этэ дуу, эн миигин итиннэ кыратык ыһыстыҥ, маннык гынан биэриин Олох инник диэбэт этэ. Мин бэйэм хайдах баҕарарбынан ыллыр этим. Аны бэйэтин онтон ону үөрэр этэ санаа, ону хайда эрэ сүбатык принимай диир этэ. А так буолан мин кинини кытары гастролга барыахпын наһаа баҕарар этим. Олох ор дэхпиттэн көрөр киһим буолла дии. Аны били кыһыл сапожкалаах кэллээн эйин хаамай финалга тахардыгын сиргэ. Олох бу примадонналар, примадон саха эстрадатын примата этэ. Мин оҕордохпуна хаамай дьэ били бары ырыһыттар бары ыллаабыттарын кэнниттэн бүтэһигэр саха комсомолун бириэмийэтин лауреата Марфа Колесова биһи бары оҕолор миниктии олорго бар чумпураалар этибит залга. Оны куттанар этэ дьиибититтэн көрөн истэн тахан кэлэр онно Миниктээтэххин таһытахан бырааттым диир Ону кутталбытыттан олорор буолабыт дии. Ону оло ынырык энергетика. Онто ыллаан киирэн барда вообще була олох. Ытыс тыа хавла түһэр. Дьэ колос да колос эрэ кутулдан олорор диэн. Дьоннор халлалла билигин да халлал. Таһдьа быраҕыллымаары олох. Оло ынырык куттална. Хас кэллэҕин аайы били уже эһиил эмэ кэлэр буолла дии. Эһиилгэ ханан ой ити чүөчэ таҕыстахха кэлэн эрэ били мөҕүөҕэ диир. Оҕолор не дииллэр кыра оҕолор. Найдаарман билин чөс тахыстааны эмиэ мөҕөтөлүөҕэ диэн. Оннук эмиэ кыра-кыра кэпсээннэр оҕолор кэдэрэ баар буолла диэн. Оннук этэ. Тоҕо ити ити кэмнээх артыыстар хобур ити бу дьэ эн кинилэргэ тилиннэрэн үйэтитэ сылдьар киһи буоллаҕын. Ата буолуон сөп аха. Хобур билиҥҥи хобу көлүөнэ оҕолор бу эн инниктэ хан көрдөхтөрүнэ ити кими түктэр бу кини түктэр бу кини маннык ырыаһыт баар диэхтэринэ иһин оттон өйдөрүгэр хаалар буолан маннык ырыаһыт чахчы баар диэн куолаһынан даҕаны ойуургар. Онтон билиҥҥи хобур ырыаһыттартан игин ити айгылаан ылдыҥ, эдэр ырыаһыттартан. Өссө ким эмит маннык кэтии жаан ду билигин? Ырыаһыттартан диэ. Ону була дьэ ыллыһы оҕолортон. Ону булан дьэ хаамай улахан хомойорум диэн билигин. Бу миэхэ образ суох. Именно бу киһини мин билигин ылан үтүктүөхпүн баҕарар киһим миэхэ почти кэриэтэ суох билигин. Ону манна характерный киһи аҕыйах. Баҕар биир эмэ баар буолта тугу эрэ итэҕэс, тугу эрэ тугун эрэ сөбүлээбэппин. Олох бу баар сылдьар диэн ырыаһыта этэр кыаҕым суох. Манна хайдах эрэ барыта инник тэҥнэһэн манна хайаан хаалар курдук санаабар. Ити маны биирдиилээн инник чаҕылхай киһи хадара бу кэнники кэмҥэ аҕыйах оҕус. Кэмчи диэххэ наада. Это телек бу компьютерынан оҥоһуллар фонограмма үйэтэ кэлэн баҕар буолуо. Баҕар оннук буолуо аһаттан аха. Уонна оттон били киһи ылынар киһибин түргэнник ылабын. Оҕото пока суох буолан оҕото суох. Ону хайдах да кыайан маны уочарат быһыытынан ылбат буоллаам. Ол эйин сүттээх хабаас син буолбатах. Бэлэмнэнэ харит миин түктээр сылдьабын диэбэккэ. Ай хоох ханнык буолла. Конечно, конечно, ымсыырабын холобура эти Киджа творчествотын наһаа билибин. Наһаа оригинальный киһи диэн онон олох айылҕа барахан дьэ киниэхэ элбэҕи талааны биэрбит диэн олох наһаа хайгыыбын. Онно, конечно, кинини пародиялыахпын наһаа баҕарабын. Но үсүдэ оҥоруохха наада. Онно кини возраһа да атын, поколениета атын, ону онно эмиэ киниэхэ кини ырыатын батын истиэхпин иин наада буолла. Үлэлээх баҕайы. Кини эмиэ бу бу ырыаһыт быһыытынан философиятын өйдүөх. Дьахай туспа туохтаах. Бэйэтин туһунан көрүүлээстилэ. Оттон күндү көрөөччү билин дьэ кэлэр ырыаһыты төһө тута таайар эбиккит биһиэхэ оттон ырыаһыга таайа охсоргутугар биир эрэ мүнүүтэ биэрэбит. Истиэхэйиҥ. Сэргилинниге алардым Сыһахпын ыламмын кэринни Илиибэр ыламмын барадым Камайан кыратыы таатым Обуһун саҕам кылгабын Тоххойу бэйэбин убабын Кайабын кэмигэрдик Дьылханук диллэрэ кэллэҕэ Кэрдибэт киһи алчахчы Алахпытын кула буоллаҕа Суохпун биир гына эринним Сэргилэ иннигэр мин турдум Dillere келлere Александр Бунашов тугар биһиги Екатерина Борисовнаны иһиттибит. Ол үчүгэйдик өттүмүттэн маннаттан биир да мүнүүтэ биэрэммин олох көрөөччү било тута таайсалар ол бары таайдылар тута Екатерина Егорова диэн олох Биһи бииргэ үлэлээппит буолла дии. Аркадий Алексеев бэлэҕэр. Аны ити ити ырыалары ол мин өссө билэр ырыаларым һэ. Наһаа элбэхтэ хас киһи аайы иккилии кэнсиэр буолар. Оны били хына кэнниэр барытын тэҥҥэ ыллаһаларым. Ол иһин кини обраһа миэхэ наһаа сүдүк киирбитэ. Оны сүдүк билэр эдьиийим буоллаа дии. Олох наһаа сүдүк алтыһар буоламмын били. Миэхэ чэпчэкитик киирэр кини ырыалара уонна Егоровтар ырыалары мин наһаа сөбүлүүртүм. Олох оҕор дэхпиттэн. Этэргэ дылы хас биирдии ырыата барыта туспа кэпсээн, остуоруйа курдук үчүгэй баатык таххар ол иһин киһи ылынар, норуот ылынар дьонноро буоллаҕа дии. Ол иһин наһаа сөбүлүүр, сөбүлээн толорор. Нүөмэрим онно ырыаһыттар. Хас биирдии ырыата маннык бэйэтэ туһунан история курдук. Да, ону, ону били айаннаабытым, алтыспытым элбэх буолан наһаа сүдүк саныыбын. Эдэр сааһым били хаама үчүгэй кэмнэригэр айаннаабыт, үлэлээбит артыыстарым. Манна биһиэхэ көрөөччүбүт суруйаллар үтүө киһинэн ырыаһыттары сыанаҕа толороргор арааһа көрөр дьоҕуруҥ олус үчүгэй быһыылаах, мимикаларын оруобуна түктэҕин диэбиттэр. Көрөр көрөр уота истэр ини бар. Көрөр дьүһүнэ диэн тобу кинилэр бу зрительный память диэн. Оннук бар. Мин биир маннык төбөҕөр көстөн кэлэрэ буолуо дии. Артыыскын арыйаргар. Кини туттан хапта сылдьарын ханнара араас бу кэнсиэртэргэ көрбүккүн бар манна холбоон кэбиһэриҥ буолуо да. Оннук по телевизорга хыана йоҕуттан көрөр буоллаам дии. Онон биир били ол иһин киһи үөрэтэ сылдьар маннык. Даже били хайдах подпись автограф биэрэн подписьларын кытта түктэр этим. Оннук били киһини оннук досконально үөрэтэ үөрэттэххинэ үчүгэй. Ол иһин үөрэҕи ылыныахха наада үчүгэй. Дьэ, оннук оттон дьэ биһиэхэ манна үгүс көрөөччү суруйаллар олох эйигин маны тиллэр тох диэбиттэрэ Айуу, айа диэбитэ. Айуу, айа. Позитив уһугунна Александрга улахан махтал диэн этэллэр. Дьиэ кэргэнигэр дьолу харгыны дииллэр. Биир дойдулаахтарын табаҕа бөһүлүгүн олохтоохтору киэн туттар уолбутунан киэн туттабыт уолбутунан дииллэр. Доруобуйаны баҕарабыт, үүнэ хайда тур диэн. Табаҕаларга, табаҕаларга дойдубар махтанабын. Бу айа хонтаата бара сылдьыбытым хэп. Клуб клуб иннигэр кааскабытын ыйаабыттар этэ. Хайа биир кааскабыт. Ону ылан көрөн көрөн бараммын испэр үөрдүм ээ. Оннук хин хада ханаабар кэтэс кэтэһэр курдук этим. Ону били шебатык маннык доска оҥорбуттар. Это маны үлэ передовики производства диэн оннук оннукка биһи кааскабыт баар этэ. Ону шебаты ханнык. Дьоннор Александр биһирибит олох күлэн-үөрэн Уже бүттэ да. урукку маннык кэми хадара ахтан ханаан ол урукку артыыстарбытын эдьиийдэрбитин уһайдарбытын бартан ханаамын түмүктэнэр бу кэллэ. Ой, Эн түмүккэ көрөөччүлэргэ нууччалыыры бэлэмнээбит. Ааха. Тоҕо? Олорон. Оны шталларым этэллэр этэ. Эти улахан шталларым этэллэр этэ. Ырыаһыт киһи сайдыан, үүнүөн баҕарар буоллаҕына вокальнай туохха школаны ааһаргар хайаан даҕаны нууччалыы ыллыахтаах диэн. Нууччалыы ырыаны ыллыыр киһи сайдар диэн этэллэр этэ. Ол иһин мин бу Вахтанг Кикабидзе ырыатын наһаа сөбүлүүбүн. Пародиялыы пародиялыахпын наһаа баҕаран ити баҕар табылыннааны кэнники пародиям. А так блин ыллыыбын. Дьэ, Александр бүгүн киэһэ биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ ис сүрэхпиттэн махтанабын. Өссө да инникитин айар үлэҕэ ситиһиилэри, саҥа нүөмэрдэри, саҥа ырыалары күүтэбит. Ырыһыттар ырыһыттарын бүтэн хааллахтан ыҥырар. По второму кругу барыахпыт иһин. Дьэ, иккис тэргииринэн барыахпыт күндү көрөөччүбүт эһиги ырыа киэһэтин көрдүгүт. Бу курдук Саха телевидениетигэр өрүү бииргэ буолаарыҥ. Оттон дьэ бүгүҥҥү дьоро киэһэни төһө да Александр олох мин ырыаҕа сыһыаны уһохпун, мен алуох атын хайысхалаах киһибин диэн эппитиҥ үрдүнэн мин олох Бу биэриигэ олох олус бастар артыыс диэн олох астына дуоһуйа көрбүккүт буолуо диэн мин эрэнэбин. Көрсүөххэ диэри. Полчаса до рейса, полчаса до рейса, Мы почти у взлетной полосы. И бегут быстрее всех часов на свете Эти электронные часы. Вот и все, что было, вот и все, что было. Ты как хочешь это назови. Для кого-то просто летная погода, А ведь это проводы любви. Для кого-то просто летная погода, А ведь это проводы любви. И того, что было, и того, что было, Нам с тобой снова не связать. Жаль, что мы друг другу что-то не успели, Что-то очень важное сказать. Вот и все, что было, вот и все, что было. Ты как хочешь это назови. Для кого-то просто летная погода, А ведь это проводы любви. кого-то просто летная погода, А ведь это проводы любви. По аэродрому, по аэродрому Лайнер пробежал, как по судьбе. И осталась в небе светлая полоска, Чистая, как память о тебе. И того, что было, и того, что было, Нам с тобою снова не связать. Для кого-то просто летная погода, А ведь это проводы любви. Для кого-то просто летная погода, А ведь это проводы.